Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no na yom. Tau ib ntus no kuv tsis tshua khoom los ua YouTube rau mej saib lawm na, tab sis mas kuv qhia rau mej paub tias kuv yeej muaj paj ntaub muag tau los thiab kuv yeej ua paj ntaub muag tau los na yom. Yog nej leej twg thiaj xom cai, nej xav xeem kuv paj ntaub na yom, nej tiv taus tuaj rau tom kuv tus Facebook yog Dali Nia Yaj na yom, kuv tus fanpage yog Qhab Ncauj Hmoob thiab Tshuaj Plees Plhu Kom Dawb na yom. Nej leej twg thiaj nej xav tias nej tiv taus tsis laib, nej tsis paub nrhiav kuv na yom, ib pliag kuv mam rov qab tso kuv tus Facebook rau hauv kuv daim video no na yom, phwj kom nej mus nrhiav kuv laib rau hauv na yom. Muaj tej txhia phooj ywg na yom, lossis nej tug nws thiaj nws tsis tau paub kuv dua na yom. Kuv qhia rau nej paub tias kuv nyob Thaib teb na yom, kuv lub npe hu ua Dali Nia na yom. Kuv npe hu Dali Nia, kuv nyob Thaib teb os, kuv nyob ntawm lub zos Looj Xaj Mus Yim na yom, อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา na yom. Kuv qhia rau nej paub hais tias kuv muaj paj ntaub ntau yam na yom, xws li paj ntaub tuab neeg Laus na yom, tshua txiv neej, tshua poj niam, tshua me nyuam yaus na yom, me nyuam tub me nyuam ntxhais na yom. Kuv muaj no thiab kuv muaj no ntau tus lais qauv paj ntaub na yom, nej leej twg thiaj nej tsis tau paub dua, nej tsis tau pom dua kuv cov paj ntaub na yom, nej qhab los saib hauv kuv tus YouTube no na yom, kuv yuav muaj qhia paj ntaub hais tias kuv muaj cov paj ntaub zoo li cas, kuv muaj cov xaws tau hnav thiab cov tsis tau xaws hnav thiab na yom, thiab cov paj ntaub thiab laj qha pes tsawg pes tsawg na yom, kuv muaj qhia tag nrho rau hauv no. Kuv ua ntau yam thiab ntau qhov thiaj kuv qhia rau nej los ntau heev lawm na yom. Tab sis mas tej tug thiaj nws tsis tau saib pom, nws tsis tau saib tag na yom, ces nws pheej nug tias koj muaj paj ntaub dab tsi thiab koj cov paj ntaub laj qha li cas thiab koj tus Facebook li cas, kuv yuav tiv taus koj tau li cas na yom. Ces kuv qhia rau nej paub tias kuv twb qhia qhia kuv tus Facebook rau mej lawm, kuv twb qhia qhia kuv li npawb thov rau nej lawm, kuv twb qhia tag nrho txhua tsav txhua yam thiaj kuv muaj kuv qhia rau nej lawm na yom. Yog hais tias nej leej twg thiaj nej yeej tsis paub li tiag tiag los no ces nej sau mus tom kuv tus Facebook na yom. Nej sau mus tom kuv tus Facebook ces nej yuav pom tias kuv tus Facebook yog Dali Nia Yaj na yom, pom kuv daim duab. Tab sis hauv daim duab mas nws tsam yuav zoo nkauj tshaj tuas txis os. Tab sis mas kuv daim duab thiab kuv hnav lub tsho xim ntsuab ntsuab, kuv hnav tshuaj qhab ncaws Hmoob, zoo li kuv cov paj ntaub Hmoob thiab kuv pheej muag muag no na yom. Nej yuav pom kuv nyob rau hauv os, ces nej yuav mus saib tau hauv na yom. Ces kuv yuav muaj ntau tsav ntau yam paj ntaub thiab kaus mom, kuv muaj kaus mom muag na yom. Ces nej yuav pais saib tau tias kuv cov paj ntaub thiab cov kaus mom nws zoo li cas na yom. Ces hnub no kuv yuav los ua paj ntaub rau nej saib na, vim rau qhov tias kuv cov paj ntaub xub no na yom. Xub no ces kuv cov paj ntaub mus, kuv tseem muab tso rau puab ua tsis tau tas na yom. Ces kuv tseem muab tso rau puab ua tsis tau tas, ces kuv muaj ob peb tshub rau hauv muag xwb, tab sis mas kuv yuav tsis muab rau nej saib na yom. Kuv yuav tsis muab rau nej saib, kuv yuav los muab kuv cov paj ntaub thiab kuv ua tam sim no rau nej saib na yom. Nuav thaum ntej peb yuav ua tau ib ce paj ntaub hnav mas peb ua li no ntej os yom. Ces no yog luj qhab li na yom, ces no yog luj qhab li, luj qhab xa kom kuv ua na yom, kuv thiaj li ua na. Ces ua ntej peb yuav ua tau mas peb yuav tsum ua thawj tom mas zoo li no na yom, xov thawj tom zoo li no ces peb mam li ua xov ci, peb mam li xov cov xov ci rau hauv cov qwj no ces nws zoo li no na yom. Ces ib khuj ces nws zoo li no na, no yog khuj tw ntxhoo na yom, no yog khuj tw ntxhoo os. No yog khuj tw ntxhoo na yom, nws zoo li no na yom. Kuv qhia nej paub tias ua ntej yuav tau ib ce paj ntaub li no los hnav nws tsis yooj yim na yom. Nws tsis yooj yim thiab nws ua ntev ua nyuaj tshaj na yom. Yog leej twg thiaj muaj qhuam ua thon thiaj ua tau, leej twg thiaj nej xav tias nej tsis muaj qhuam ua thon ua na yom, mej ua tsis laiv na, kuv qhia rau nej paub. Vim rau qhov tias ib ce li no nws tsis yog tias ib tshib no ob tshib xwb na yom. Nws muaj siav muaj tes muaj tw muaj ntiag muaj hlab muaj lub laug muaj lub av tom xub ntiag no thiab na yom. Nws muaj tag nrho yog xya tshib na yom, ces poj niam na, nws muaj tag nrho yog xya tshib diam. Ces yog tias koj xav hais tias koj ua tsis tau es koj yuav ntawm kuv los yeej tau na yom. Yog tias ib ce muaj xya tshib kuv ua nphau tub si rau nej tag nrho ces nws nyob rau ntawm laj qha yog 3000 xwb na yom. Nyob rau ntawm laj qha yog 3000 xwb ces 3000 nyiaj Thaib xwb na yom. Ces koj cia li coj mus xaws kiag rau khaub ncaws hnav lawm ces koj yuav tau ib ce paj ntaub ua tes yuav zoo nkauj li no na yom. Yog paj ntaub ua tes no mas nws yuav zoo li no na yom. Nws yuav tsis muaj, nws yuav tsis ua sib cab sib cab li tshuab ua na yom. Ces kuv yuav qhia nej paub tias ua ces nws yuav ua cov paj co no na yom, ua cov paj co no yog tej tug tsis txawj ua los ua tsis tau paj co li no na yom. Zoo li no na yom, nws yog kuv ua kiag ntawm kuv txhais tes los na yom. Kuv siv sij hawm ua qhov paj ntaub no yog luag luag ob as thiv na yom, luag luag ob as thiv. Kuj tsis tau muaj hos, tab sis mas tiag tiag yog hais tias xws mus tias koj muaj ves las ua thiab koj tsis muaj sij hawm dab tsi, koj tsis muaj thu lab dab tsi na yom, koj nyob ua xwb lauj no ces nws tsis txog mus no lauj, nws ua sai dua, tab sis mas kuv kuj muaj hauj lwm thiab kuv kuj xaws khaub ncaws na yom, kuv xaws khaub ncaws thiab kuv tseem muaj me nyuam thiab na yom, ces kuv thiaj li ua ntev ntev na yom. Ces kuv thiaj ua tau li no xwb. Ces tseem yuav tshuav xov thiab ua cov no kom tag tso na yom. Ces cia kuv los ua qhov no rau peb saib ib qho me me qaib na yom. Ces ua li no na yom, cov niag es no mas kuv tsis ua sab hauv os. Ces vim rau qhov tias cov sab hauv ces koj twb yuav, koj yeej yuav muab av phaj kaus na yom, ces koj sab hauv los yeej tsis zoo dab tsi li thiab na yom. Txawm li cas los koj yeej muab av phaj kaus ces nws yuav pawv na yom. Ua lub no kom zoo li lub tom no na yom. Ua lub no na yom, ua lub no kom zoo li lub tom no na. Ua li no na yom. Nws yog koj tsis txawj ua mas koj ua tau tsis zoo nkauj thiab koj ua tau, koj ua tau nws, koj tsis pom qab ua na yom, koj tsis pom qab ua thiab koj tsis paub tias yuav mus li cas li cas na yom. Yog ua sab hauv no mas nws tsis ua li no, ua sab hauv mas ua sab hauv tau du du zoo nkauj na yom. Tab sis mas ua sab hauv ces kawg nkaus li tsis tshua pom qab ua na yom, ces kuv thiaj ua sab zog no. Li no na yom. Ces nws yuav ua li no ces mam li ua tus tes tom no na yom. Ua na, nej paub tias ua paj ntaub no na ua nyuaj tshaj thiab nws, yuav tsum yog koj muaj xa mas thib ua thiab koj txawj txawj ua thiab koj thiaj li ua laib na yom. Kuv muaj tej tug lub qhab mas lawv hais tias kav liam lawv mam ua lawv xwb no yom. Kav liam lawv mam ua lawv xwb no tab sis mas xub thaib lawv kuj tias lawv ua tsis tau ces cia kuv ua no na yom. Ces kuv pab ua rau lawv na yom, ces kuv mam li ua rau lawv xwb na yom. Li no na ces tau ob sab tes os, ces yog qhov tom no. Tam no ces yuav ua lub taub hau na yom. Li no na yom. Ua paj ntaub no ces nyob ntawm yus ua thiab nyob ntawm yus tha nam li cas xwb na yom. Koj yim ua ces koj yim paub paj ntaub hais tias ua li no mus mas paj ntaub zoo nkauj, ua li no paj ntaub tsis zoo nkauj, ua li no ces paj ntaub yuav la ias dua, ua li no paj ntaub yuav zoo nkauj dua li no na yom. Ces koj yim ua ces koj yim paub tias koj yim muaj qhuam khib hais tias cov paj ntaub no es koj xam maj muab nws o npem tau ntau ntau npem na hos. Yog tias koj yog ib tug tuab neeg thiab koj tsis kheev ua paj ntaub los no mas koj tsis paub tias ub tsam nyuaj luaj, tab sis yog koj ua ces koj yeej paub tias npem no yuav ua li cas, koj saib kiag xwb koj yeej paub na yom. No na, ces ua tau los nws zoo li no na yom, zoo li tom no na yom. Ces li no xwb na yom. Ces li no xwb, kuv qhia rau nej paub tias paj ntaub no na yom, ces yus yog yus taaj txais ua ces yeej ua tau xwb na yom. Ces li no na, ua tsaug rau nej cov uas nkag los saib, tam sim no nws twb pais li 11 nas this na yom. Ces ua tsaug rau nej cov thiaj nkag los saib thiab tiv tam kuv na yom, ua tsaug ntau ntau rau nej na.